Di bagasan tingki on, di na ro hamu mandapothon hami anggi doli bunga, i ma di na mamereng bangke ni natuatua nami naung jolo marjuma on. Cukup bereng hami do burju ni rohamuna i haha doli. Di bulus hamu do hurung na gulap i. Dilehon hamu tingkimuna, dilehon hamu pingkiranmuna. Jala umbalga sian i dipasahat hamu do sidoarmuna i marhite hata pasupasuan, marhite hata ni Tuhanta. Anggiat ma antong di hami sasuhuton lumobi ma di pomparan ni natuatua nami on. Ampe ma i di parsibuanna, tuat ma di abarana, abit ma di abinganna hata pasupasu na pinasahatmuna i angka raja bolon. Jala di siala ni i ma hami anggi dolimuna, bona hasuhuton, naeng ro ma hami nian manidop hamu. Jadi songon i do di hita sasuhuton. Di naung ro haha dolinta, anggi dolinta sijalo manampil di lakon, mandapothon hita, hita pe antong ro antong manidop halak i. Jadi, bah, harus be, kita. Jadi di hamu parmusik nami. Kami yang kami. Naeng borhat ma hami mandapothon raja ni panambol nami dohot lapan nami, asa baen damang ma jo musik na partus i. Haha doli nami, anggi doli nami, sijalo manampol, sijalo lapahan. Molo pe songon i, raja nami, haroro nami manidop hamu. Ndang na marhodip hami, baris na martuis. Alai molo tung na marhodip pe hami, dilajuni do rohamuna tu benda na nihodip nami tu ari na mangihut on. Jala so mangido gomos do hami tu hamuna di ari marsogot, asa rap ma hita mangulahon di ulaonta i, i ma di na pasidung ari-ari ni natuatua nami on hita. Laos tiroi hamu, asa ajari hamu hami. I ma pangidoan nami. Jadi, on pe raja ni panampol, raja ni lapan. Ala nunga singkop be tortormuna, jala hamu ma gondang hasahatan i. Tinahu inna mual tio, pinadomu tu hasahatan. Tinahu mual tio, dibaen tu panuhatan. Baen damang ma hami di hami sitio-tio, las madung ma tu hasahatan. Hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, sada holong do rohana, boi hita sude marhahipason, i ma di na mangadopi bangke ni natuatuanta on. Di sude keluarga na tininggalhon ni natuatuanta on, tongtong dohonon nami do, boanon nami do tong di tangiang nami, asa dijalo Tuhanta Pardenggan Basa i natuatuanta on di inganan naung diparade ni Tuhan i, dijalo ma di siamunna. Suang songon i di hamu pinompar ni natuatua on, naung sahat manang na so ra sahat dope, tongtong ma didongani Tuhan, dilean dos ni roha dohot hasadaon ni roha, asa lam tu hipasna hita, i ma di na mangonda-ondai inang na tahaholongi on. Jadi tung pe nuaeng otik so sadia hata na dipasahat hami, i ma donganmu bapatua saulaon na marpariban di Sitabo-tabo on. Ba mauliate ma, pinasahat ma tongtong tu dongan saulaonta, i ma hula-hulanta marga Nababan. Alani di ho laengku, molo memang di parsahiton ni itongku on nga leleng. Alai hira 3 minggu naung lewat cerita do au dohot ito di jabu on. Ala sama-sama mangadophon na hurang sehat ma hita di angka inanta. Alai dohononku di ho lae, molo tung pe naung dialap Tuhanta ibotongku on sian tonga-tongam ma jo dohononku, tarlumobi di angka berengku saluhutna. Ingkon sabar do laengku. I ma huroha dibaen Tuhan. Ingkon adong do na parjolo, adong na parpudi. Alani tapasahat ma lae barita tu Tuhan i, tarlumobi laengku, dilehon Tuhan ma ganjang ni umur, patogu-togu saluhutna angka pomparanmon. Alani molo sian umur ro, nunga saur matua ibotongku on. Alani sahat ma tutu di angka pomparanmu di ari marsogot. Jolma siganjang umur jala sitorop pinompar. Alani dohonon nami ma di hamuna, bere nami, boru nami saluhutna. Dison hami tutu mandokkon hata pasu-pasu hombar di ulaon saur matua, di na manggarar adat na gok hamu marsogot. I ma tu dongan tubumuna, tu hula-hulamuna, saluhutna na mangkaholongi hamu. Alani mangido ma hita tu Amanta Debata, dilehon Tuhan ma ari na tio, ari pangalapan pasu-pasu ma di hamuna saluhutna pomparan ni ibotongku on. Alani saluhutna hamu pomparan ni ibotongku on, ia na tinggal hamu di tepe tano parserahan i, Debata ma na manogu-nogu hamu, Debata ma na mandongani hamu. Aha pe na niluluanmuna, aha pe na sinangkapanmuna, Debata ma na masu-masu. Molo tung songon on pe parjongjong nami sian hami paradatan dohot hita saluhutna. Ala adong do hubereng di hita paradatan i, adong parboruonmu, adong songon na songkar rohana. Jadi molo tung pe songon on parjongjong nami, Debata ma na manggohi pasu-pasu di hamuna saluhutna, bona ni hasuhuton nami. Asa tondimu ma na masiamin-aminan, tu ari tu tingki naeng ro, sada ma rohamu na marhula-hula marboru. Alani dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa ganjang aek di sumur, tioan di bondar. Ditongos Debata ma di hamu jolma siganjang umur, huhut ma sitorop pinompar. Jadi apala di tingki on, asa hubege do hami ganti ni andung nami, manang ganti ni dalan nami mangido tu Amanta Debata, asa tiur dalan tu julu, tiur dalan tu jae, asa tiur tapataru di ari marsogot tu inganan pardalanan i, i ma iboto naung tahaholongi on. Alani asa manortor hami, asa hubege do hami gondang nami, songon i ma sian hami, amang na mano nami. Baen damang ma di hami gondang mula-mula, las padomu damang ma tu gondang somba-somba. Mauliate ma di hamu. parmusik nami, di pangidoan nami, di hamu, hipas ma tutu hamu di na malu ni ulingan muna. Songon i ma dohonon nami di hamu na bona ni hasuhuton nami, i ma marga Sianipar. Asa liat panggabean, liat parhorasan, asa mangaliat ma hami tutu mangkaliangi ina na taholongi on naung jumolo lak ni Tuhanta sian tongatonga muna. Liat ma panggabean, liat ma parhorasan. Amang na mula nami, baen damang ma gondang mangaliat i. Hami saluhutna dohot boru nami. Molo tung pe so ro hami manabe-nabe hamu angka bere dohot hamu boru hasian, tondi nami ma na mangulosi hamu saluhutna. Molo tung pe tamiang dibaen hami, ndang holan na pola na huhampehon hami tangan nami, alai Debata ma na manggohi pasu-pasuna di hamuna saluhutna, pomparan ni namborungku tarlumobi pomparan ni ibotongkon. Asa horas ma hamu di huta, horas di pangarantoan. Dilehon Tuhan ma di hamu angka sitorop pinomparmu tu joloan ni ari on, di angka parsikolaan, di angka pomparan ni ibotongkon, jolma na bisuk ma, di angka na marusaha pe hamu dipasu-pasu Tuhan ma. Horas ma hamu na di tano parserahan, horas ma hami hula-hulamuna na di huta. Songon i ma hata sian hami, asa sahat ma sihol, sahat ma tu bontean. Nunga sahat hondasi hami, hutamiangkon hami hamu gelleng nami, sahat ma hamu horas, huhut ma hamu jala gabean. Pariban nami dongan sahaulon nami, songon i ma hulahula nami dongan sahaulon nami marga Nababan. Di hamu saluhutna na ro mangkaholongi hami, ima di na mamereng pangke ni natuatua nami on. Tung las tutu do roha nami manjalo hamu, disuhut hamu do tong borngin na bolon i, dilehon hamu do gogomuna, pingkiranmuna, huhut dipasahat hamu angka hata pasupasuan i, hata gabe. Anggiat ma tong ampe ma i di parsobuan i, hami saluhutna sahasuhuton, lumobi ma di pomparan ni natuatua nami on, tuat ma i di abara nami, abing ma i di abingan nami. Jala on pe di hamu saluhutna dongan sahuta nami, pariban nami, nang songon i hulahula nami, marga na baen dongan paradaton nami. Di ari marsogot angka raja bolon, rap ma hita mangulahon lomo i, rap tapaimahon jambar angka na hombar di hita. Jadi di siala ni i tung mauliate godang do hupasahat hami tu hamuna. Jadi alani i ma angka raja bolon, angka inang soripada, songon dalan nai ma dijujung hamu, ro do hami bona hasuhuton. Alai molo songon dia pe annon ro nami mandapothon hamuna, pariban nami dohot hulahula nami, dongan sahuta nami, tung so unang ma manarita be nang partondionna. Molo tung holan jari sampulu pe, 11 simanjujung on ro manomba-nomba raja i, las ma roha ni raja i. Boti ma hami angka raja bolon. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe raja nami. Asa borhat ma hami manjujung dongan sahuta nami on, beda ma gondang na hombar tusi. siulaon nami, suang songon i hulahula nami marga Nababan dongan siulaon nami. Di haroro nami angka raja nami, angka inang soripada mandapothon hamuna, manindihon hamuna. I ma pasahathon songon pasikop na togu di hamuna. Las ma rohamuna. Molo pe songon i na boi tarpasahat nami, so tung mangarita bereng nang partondimuna. Asa dohononku ma songon natuatua, asa dongan na marhalto na tubu di robean. Horas ma hami na pasahathon, songon i ma dongan siulaon nami na manjalo. Sidok boti hami angka raja bolon. Pomparan ni namboru nami. Di na ro hami tutu di gokhon dohot joujoumuna. Disomba hamu hami saluhutna na gantangmuna, marbungabunga tangan nami dibahen hamuna. Las do roha ni badan, las roha ni pataludan nami. Na pinasahatmuna i tu hami saluhutna dongan saulaonmuna, songon i nang angka hulahulamuna. Alani i mangido hami tu Amanta Debata, asa marsingkat ma di hamuna saluhutna naung pinasahatmuna i tu hami. Apalagi tingki on, anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan na nidok tanganmuna di huta nang di balian pe. Ia hape dipingkiri rohamuna, Debata ma na masumasu saluhutna. Asa ia nangkok hamu tu dolok dapotan ambabaga na lomak, ia turun hamu tu toru dapotan buan na tio. Di saluhutna hata pasupasu na hupasahat hami, manjangkon ma badan, manjangkon partondionmuna. Di ari marsogot pe hombar di adat, nang tahatai hombar di parrajaon, nang hombar di na manggarar, tong marsogot di rumah ari Debata ma na boi pasupasuna. Di saluhutna naung pinasahatmuna tu hami hulahulamuna, asa sahat ma solu sahat tu bontean, nunga sahat dipasahat hamu, hombar disomba hamu hami hulahulamuna nang parandamuna. Sahat ma hamu bona ni hasuhuton hagabeon, huhut ma di hamoraon, huhut ma di hapatuan. Asa sahat ma solu sahat tu bontean, tung songon i pe partondion ni angka boru, Debata ma na manggohi pasupasuna di hamuna saluhutna. Jadi, gabe amang na olo nami, angka parmusik nami. Sinaung buat tio, binahen tu panuhatan. Bahen damang ma di hami sitiotio, laos padomu damang ma tu hasahatan. Tongtong ma di hamuna na ro mangondasi inanta na saur matua on, tongtong do pasahaton nami mauliate di rohamuna. Ala dipatuduhon hamu do holongmuna, apala di partingki on. Jadi sian i, sian Tuhanta ma jalo hamu balos ni angka amang dohot inang. Jadi apala tingki on, naeng ro ma hami songon manomba-nomba hamuna. Tung songon dia pe rupani, songon tung jari-jari sampulu, jari sampulu, jari sampulu pe ro nami laho manomba hamuna. Las ma rohamuna angka inang, botima. Amang parmusik nami. Naeng ro ma hami manomba angka ina nami on, ama nami on. Baen hamu ma na hombar tusi, na girang-girang i baen hamu. I pe mauliate ma, asa tasimpuli gondangta, dos ma rohanta. Jadi, andorang so tasimpuli gondangta, parjolo sidohonon nami mauliate godang ma tu hamuna. Ndang harap roha nami, ro hamu mangalehon parsikut na tonggi nami, manang parsitis nami. Jadi, sian giot ma tu angka tingki na naeng ro, martamba ma tong di hamu angka pansarian, songon nidok ni hita natuatua, asa bagot marhalto, di angka tadirubian. Sai godang ma di hamu pinasuna, lam tu gandana ma di hamu angka pansarian tu angka tingki na naeng ro, boti ma sidohonon nami. Jadi on pe amang parmusik nami, asa songon nidok ni hata ni natuatua, asa tinahu ma aek tio, pinantik tu parhormatan. Baen ma di hami sitio-tio, las parundang ma tu hasahatan. Jumolo di Tuhanta, inang pangintubu sian tonga-tonga ni keluarga. Jadi sebelum lanjut, hudokhon hami songon hata ilu-ilu na uli sipasahaton nami, parjolo ma hupatandahon hami. Jadi hami sian keluarga besar alumni SMK Nusantara tahun 2000, i ma tarlumobi pas na i dongan sasikola ni lae nami sian i, tarlumobi rata-rata ma nuaeng hami on dongan sakalasna. Jadi mauliate ma tutu di tingki on. Jadi dung i ro hami barita on sian grup ni alumni tahun 2000, tutu marsada ni roha hami tabaen songon hata apul-apul keluarga besar Sanipar, makana marniang ni langka hami ro tu tonga-tonga ni keluarga besar Sanipar, laho pasahathon ilu-ilu nami na boi sibahenon nami di tingki on. Jadi i ma jo hata parjolo laho patandahon diri nami hami tu hita sude na pungu dison. Jadi pasahat hami ma muse acara selanjutnya. Ingkon Jesus do donganku. Ingkon Jesus do donganku molo masitaonon ahu. Tu Ibana hutinggalhon nasa pasolat ahu. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Tuhan Jesus do parmonang, dipamonang dohot ahu. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Debata Hatuaonnami, marhite Jesus na hutanda hami, tongtong dope Tuhan hupasahat hami tu adopanmu hamalaton ni rohanami. Di siala ni Tuhan, dung toropi ngolunami on, boi dope hami di bagasan hahipason, tarlumobi ma di parpunguannami on ale Tuhan. I ma naung jumolo sada ina na hinaholongan ni rohanami mandapothon Ho. Antong na marpos ni roha do hami ale Tuhan tu adopanmu, di inanami na huhaholongi nami on, na gabe parsidohot parjambar di surgo na pinarade-Mi. Suang songon i ma ale Tuhan, di parsirangon ni daging dohot mudar i, tongtong dope hami Tuhan di bagasan iluilu dohot arsak ni roha. Antong na maporus ma hami ale Tuhan, asa Ho na mangapuli rohanami di angka na marsak, tarlumobi ma Tuhan di angka na tariluilu. Suang songon i ma ale Tuhan di pangidoannami di borngin on, di sude keluarga na tininggalhon inanami on, na tongtong Ho mangaramoti mandongani. Molo tung pe ale Tuhan so boi rap marpungu di na laho paborhathon inanami on tu inganan parsatongkinan i, Ho ma na mandongani nasida Tuhan, jala lehononMu angka apulapul na sumurung. Suang songon i ma ale Tuhan di sangkap dohot rencana ni keluarga besar Sianipar na naeng pasahathon pataruhon tu inganan parsatongkinan i. Ho ma Tuhan na patulushon, tarlumobi hombar tu habatahonnami na so maralo tu rohami. Patulus ma ale Tuhan marhite denggan basa dohot asi ni roha. Tuhan, suang songon i ma hami Tuhan na marsihaholongan di pinompar ni inanami on. Ho ma Tuhan na mangalehon gogo di ibana, asa tongtong margogo di na laho paborhathon na huhaholongi hami on. Antong asi ma roham ale Tuhan di punguan nami on, hupasahat hami ma tu adopanmu, asa tongtong dibagasan dame dohot holong na sian Ho i. Marhite Jesus Tuhan nami, jalo ma tangiang pangidoan nami. Amen. Damang dohot dainang, tarlumobi ma di natuatua nami, nang songon i di ale nami, songon naung nidokkon dongan nangkin, dison hami jongjong, i ma dongan ni ale nami si Edi Sianipar, alumni SMK Nusantara. Jadi di haroro nami on amang inang, keluarga besar, di parlaho ni ina na tahaholongi on, na tong do dohot hami marhabot ni roha. Di siala ni amang dohot inang, molo tung pe torop so piga nuaeng ro hami na songon mangapuli rohamuna, ba tung las ma roha ni badan na songon tondi tarlumobi di ale nami. Jadi sian hami amang inang, anggiat ma tung i tarapul rohamuna, molo na tutu tutu hubege hami nangkin sian dongan, nunga saur matua. Denggan ma tapaborhat, bulus ma rohanta, ai sude do hita manaon, jala sude do hita mangolus hamatean. Nunga jumolo natuatua on mandapothon Tuhan. Alai pos ni roha do hita na maradian do ina na tahaholongi on tu inganan parsatongkinan. Maradian ibana di parsatongkinan i. Jala pos do rohanta ingkon na parsidohot ina na tahaholongi on di surgo na pinarade ni Tuhanta i. Suang songon i ma di rencanamuna dohot sangkap ni rohamuna. Di na laho paborhathon natuatua on tu ari marsogot, sai anggiat ma tutu didongani Tuhan, jala dilehon dame di na laho patupahon angka acara na hombar tu habatahonta. Jadi molo tung pe songon on haroro nami di hamu na manang tarlumobi di ale nami, las ma roha ni badan, las roha ni tondi na badan. Jadi hatangkon, hata denggan ma di na laho pasahathon. Dison lae, khususna tu lae, tu amanami, dongan nami, molo tung pe songon on haroro nami, ditamba ni ras bunga songon ganti ni ilu manetek nami, otik sisongon i lae, songon nidok ni situatua inna, asa Jadi songon i ma sian hami dongan ni lae, alumni SMK Nusantara, i ma alumni tahun 2000. Jadi molo tung adong dope sian dongan mangambai, na boi do. Molo tung, na cuma adong dope tambahan ni angka dongan. Sudena nami ho so hami. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru di Ibana do tano dohot laut. Lam pe ditahi jolma rohana do na saut. Tung ingkon haposanmu Jahowa Debata. sitangkap ni roham. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Tangiang do dalanta asa taruli ho. Rap mandok ma hita. Oh, adong sumuna? Mauliate ma di Tuhanta, pardenggan basa i, ala tong pe di hita, tingki hita boi pajumpang di apala tingki on. Ima di siala naung dialap Tuhanta, ima inang panitutunan songon tu halak dongan nami, ale-alengku, alumni SMK Nusantara 2000. Molo di godang pasahat hamu sude dongan-donganku, ale-alengku, di siala dipatudu hamu do holong ni rohamuna na rap sapartinaonan di ima di na parlao ni inang pangintubu nami on. Na boi lae hupasahat hami tu hamu sude ale-alengku. Holan mauliate do laengku. Mudah-mudahan ma tu angka ari-ari na mangihut boi lam talanjuthon angka aha na taanakon di alumni ta ate laengku. Songon i pe na boi hupasahat tu hamu laengku, ale-alengku, tu sude angka dongan-dongan na so boi hadir pada malam on. Ma sahat ma tabe nami, ma sahat tabe keluarga, tu hamu sude. Saotik nai maningkopi pandohan nami. Gabe anak gabe. Jadi di na ro hami ale-ale ni dongan nami son, di naung jumolo na saur matua natuatua nami on, baen hamu ma jo gondang mula-mula, laos disi ma liat, laos disi ma sitio-tio nai. Padomu hamu ma. Gabe. Nunga mangaliat hamuna bereng hami. Jadi asa ro hami masomba tu hamuna. Jadi songon i do ma. Adong do hata ni situa-tua mandokkon, ndang jadi balian. Tung songon dia pe amang di haroro nami laho marsomba hamuna jari-jari sangkutu. Tu hamu amang, las ma rohamu di haroro nami, boti ma. Jadi mauliate ma di hamuna natuatua. Ale anak nami na di banua ginjang, sai pinapadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai sahat ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami Martua ma hami sian pangago, ai Ho do na pola harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita on, olat ni on ro di saleleng-lelengna. Amen. Horas ma hita. Apala di tingki on tarlumobi ma tu Amanta Debata, ala tongtong mangalehon hahipason di tabalu. Jadi suang songon i do di parpunguanta apala tingki on. Alana asa ro hami mandapothon hamuna si raja ni panambor nami dohot Lapahan. Jadi pos do roha nami di hamuna, hupasahat hami ma tu hamu ulaon on, baen hamu ma dohot denggan hombar tu tingkina. Jadi siala i ma dohot jempek ma hata dohonon di hanami, asa songgop ma siburuk, songgop tu peapea. Horas ma hami siurut, songon i ma hamuna sinarea, songon i ma do. Ima tutu. Na hot di bulanna dohot na horas dia. Sai tiar ma tutu sidulan ni ari on barita gabe, tiar barita horas di hita na marhahamaranggi. Dison dipasahat hamu piso alasa, i ma na laho mangkobasi hasea, i ma di partua ni ina niba apala di tingki on. Asi ma antong roha ni Tuhan, dipargogoi jala didongani ma hami, i ma mangulahon hasea na pinasahatmuna tu hami, panamboli dohot sijalo na bahat. Dison dipasahat hamu tongtong tumbur marata. Asa anggiat ma jujulan ni ari on tutu asi roha ni Tuhan. Asa martumbur ma na uli, martumbur ma angka na denggan di angka pansamotan ro saluhutna di pomparan ni dainang naung jolo saur matua i. Dison tongtong dipasahat hamu ringgit sitio suara, asa asi ma antong roha ni Tuhan di jujulan ni ari on. Asa tutur ma pansarianmuna tu jujulan ni ari on. On pe dohonon nami ma songon na natuatua, asa songgop ma siuruk, songgop ma nang tu peapea. Horas ma hamu bona hasuhuton, suang songon i ma hami sijalo panamboli dohot Lapahan na sinarea. Boti ma hami. Jala patudu hamu ma hasea na sihobasan nami. Gabe dia boru i. Haleakhon, haleakhon, haleakhon. Ginjang lamari, ginjang lamari.